La historia que voy a contar no es un simple relato, es el eco de un pasado marcado por la sed y el desprecio, un recuerdo que quemó mi alma desde la infancia, porque no fue solo el agua lo que me negaron, fue también la dignidad, la compasión y la humanidad. Aquel portazo en mi cara se convirtió en cicatriz eterna, me acompañó en cada paso de mi camino, como una sombra silenciosa, como un grito escondido, el inicio de una promesa que nunca olvidé. Todo comenzó con un niño caminando, bajo el sol, un niño que buscaba un simple vaso de agua, sus labios estaban secos, su garganta ardía, el polvo del camino se pegaba a su piel, sus pies descalzos dolían con cada piedra. Pero lo más pesado era el silencio del mundo, ese silencio que ignoraba, su súplica, esa indiferencia que lo marcó para siempre, esa herida que cambiaría el curso de su vida. La Casa Blanca apareció como un espejismo, un símbolo de abundancia en medio de la sequía. Allí creyó que encontraría alivio y bondad. Con esperanza tocó la puerta suavemente, su corazón latía con fuerza y miedo. Una mujer apareció tras la ventana cerrada. Su mirada fría atravesó el alma del niño, y en ese instante el tiempo se detuvo. La respuesta fue un golpe seco de desprecio. El portazo retumbó como un trueno en el silencio. El niño quedó parado, con lágrimas contenidas. No entendía por qué le negaban algo tan pequeño. No comprendía cómo un gesto podía ser tan cruel. El agua era vida y a él le negaron vivir. La vergüenza se mezcló con la tristeza profunda. El sol siguió quemando su piel indefensa, y la sed se volvió símbolo de su dolor. Un dolor que nunca lo abandonaría. Desde ese día juró en silencio no olvidar, que algún día regresaría distinto, fuerte, que no volvería a suplicar con la cabeza baja, que transformaría esa humillación en fuerza, que el niño pobre se volvería hombre imparable. Cada lágrima sería semilla de resistencia. Cada herida se volvería lección de vida, cada desprecio sería un ladrillo de su destino, y cada silencio, un grito oculto en su interior. La vida comenzó a moldearlo con dureza, el hambre se volvió su maestra implacable, el trabajo, su entrenamiento constante, el dolor, su compañero inseparable, la pobreza, su escuela de resistencia. Pero también nació en él una chispa de esperanza, una fe que crecía en medio de la miseria, un fuego que nadie podía apagar, la certeza de que el futuro sería distinto. Esta es la historia de un niño despreciado, que se convirtió en hombre a través del dolor, que aprendió a transformar la herida en compasión, que nunca olvidó la sed ni el portazo cruel, pero que supo encontrar justicia en el tiempo, un hombre que regresó al lugar del desprecio, no para vengarse, sino para salvar, porque lo que un día le negaron con crueldad, él lo devolvió multiplicado en bondad. Desde niño conocí la dureza del rechazo, el sol caía implacable sobre mi piel cansada, mis pies descalzos levantaban polvo en el camino, el aire era seco, difícil de respirar, llevaba horas caminando bajo un cielo sin nubes, mi garganta estaba reseca, apenas podía hablar. El sudor se mezclaba con las lágrimas escondidas. Un simple deseo me impulsaba a seguir adelante. Soñaba con encontrar un poco de agua fresca. Llegué frente a una casa grande y blanca. Parecía un lugar donde la abundancia reinaba. Las ventanas brillaban como espejos al sol. Los muros estaban rodeados de jardines cuidados. Olía a pan recién hecho en el aire. Mi corazón se llenó de una tímida esperanza. Respiré profundo y toqué suavemente la puerta. Un crujido anunció que alguien se acercaba. La ilusión me devolvió fuerzas en ese instante. Una mujer apareció tras la ventana cerrada. Su mirada fría me atravesó sin piedad. Observó mi ropa, gastada y mi piel quemada. En sus ojos había desdén disfrazado de orgullo. Yo junté las manos en gesto humilde. Con voz temblorosa pedí un vaso de agua. Era todo lo que necesitaba para sobrevivir. Mis labios resecos pronunciaron la súplica, apenas audible. El silencio se volvió más pesado que el calor. La mujer frunció el ceño sin compasión alguna. Me miró como si yo fuera invisible. No hubo palabra de cortesía ni gesto amable. Solo un suspiro de fastidio salió de su boca. Con un movimiento brusco, cerró la ventana. El golpe de la madera resonó en mi alma. Era como un portazo en el rostro del destino.
Me quedé parado con el corazón oprimido. El eco de la negativa me acompañó en el pecho. Sentí que el mundo se desmoronaba dentro de mí. El calor seguía devorando mi energía. El polvo se pegaba a mi piel sudorosa. Un zumbido extraño llenaba mis oídos cansados. Cada segundo parecía una eternidad insoportable. Miré al suelo, buscando fuerzas invisibles. Un murmullo interior me pedía resistir, pero la vergüenza pesaba más que la sed. Era un recuerdo grabado con fuego en mi mente. Cerré los puños con rabia contenida. No quería que mis lágrimas fueran visibles. El orgullo herido me mantenía erguido. Mis pasos retrocedieron con torpeza y dolor. Detrás de mí, la casa brillaba indiferente, un símbolo de abundancia negada al necesitado. El aire se volvió más pesado y cruel. Cada respiración era un recordatorio de mi miseria. La indiferencia era peor que cualquier hambre. Seguí caminando por el sendero polvoriento. El sol parecía burlarse de mi debilidad. El horizonte ardía con reflejos inclementes. Los árboles lejanos eran espejismos inalcanzables. Mi cuerpo se tambaleaba como una sombra rota, pero mi mente repetía aquel instante humillante. La ventana, cerrada, se convirtió en cicatriz eterna, una herida invisible que sangraba en silencio. El desprecio dolía más que la sed misma. Guardé dentro de mí aquel recuerdo sombrío. No era solo la falta de agua, era la negación de humanidad y compasión, una herida que marcaba mi infancia inocente. El rechazo se convirtió en lección amarga. El mundo no siempre responde con bondad, pero dentro de la injusticia nació mi fuerza, una chispa encendida en el fuego del desprecio. Un juramento silencioso se grabó en mi alma. Prometí que algún día todo sería distinto, que mi voz ya no sería ignorada jamás, que tendría poder para hacerme escuchar. El niño sediento se transformaría en hombre fuerte. Mis lágrimas se convertirían en armas invisibles. El dolor se transformaría en empuje imparable. No olvidaría jamás aquel portazo cruel. El eco seguiría guiando cada decisión mía. El destino aún me debía una respuesta. La vida comenzó a endurecer mi carácter. Cada día sin agua era un entrenamiento. El hambre se volvió maestra silenciosa. La pobreza me enseñó a ser resiliente. El dolor se convirtió en disciplina diaria. Las miradas de desprecio eran combustible secreto. Yo no buscaba venganza. En ese momento, solo soñaba con sobrevivir al mañana, pero en mi interior crecía un fuego latente. Los caminos polvorientos fueron mis escuelas. Las noches frías enseñaban paciencia y silencio. Las estrellas eran mis únicas confidentes. El viento llevaba mis pensamientos lejanos. Imaginaba un futuro lleno de abundancia, un lugar donde nadie me negara agua, un refugio donde la dignidad fuera respetada, una vida distinta a la que sufría. Ese sueño era mi única compañía fiel. El recuerdo de la mujer me perseguía. Su rostro helado surgía en cada pesadilla. La ventana cerrada era un símbolo eterno. La indiferencia se convirtió en sombra constante. Yo hablaba conmigo mismo en la oscuridad. Me prometía nunca ser como ella, nunca negar a alguien un gesto humano, nunca cerrar la puerta ante el necesitado. Esa promesa se grabó como hierro ardiente. Los años me moldearon con golpes y heridas. Cada caída era lección que me fortalecía. Cada negativa era una oportunidad de crecer. El desprecio era alimento para mi ambición. Yo aprendí a resistir, con dignidad oculta, a mantener la frente en alto ante la miseria. El eco de aquel portazo me guiaba siempre, como una brújula hecha de dolor y orgullo. Me convertía poco a poco en alguien distinto. Ahora sé que aquel vaso de agua negado no fue una derrota, fue mi renacimiento, un símbolo de lo que nunca olvidaré, el inicio de una historia marcada por resistencia, la chispa que encendió mis sueños ocultos, el impulso que me hizo levantarme 1000 veces, el recuerdo que transformó mi fragilidad en hierro, y el punto de partida de un destino nuevo. La vida me preparaba para algo mucho mayor. El tiempo se convirtió en mi maestro implacable. Aprendí a caminar con el estómago vacío. Las noches frías me enseñaban a resistir. El hambre me hacía fuerte en silencio. La soledad era mi única compañera fiel. El eco del portazo aún dolía en mi mente. Era un recuerdo que ardía como fuego, una herida invisible que no dejaba sanar.
pero también era la chispa de mi fuerza. Trabajé en los campos bajo el sol abrasador. Las manos se me llenaron de grietas y sangre. El sudor caía como lluvia interminable. La tierra me recibió como su hijo adoptivo. Cada semilla enterrada era un sueño escondido. Mis pies desnudos se hundían en el barro. La lluvia fría era mi único alivio real. Las jornadas eran eternas y duras, pero en cada día crecía mi esperanza. Los hombres me miraban con desdén constante. Decían que yo no llegaría a nada. Reían de mi ropa gastada y mi pobreza. Me señalaban como si fuera invisible, pero yo aprendí a callar y observar. En silencio acumulaba cada palabra cruel. Las convertía en combustible para mi corazón. La rabia se transformaba en disciplina, y la disciplina en una voluntad inquebrantable. Las mujeres cerraban las puertas a mi paso. Sus miradas eran cuchillos disfrazados de dulzura. Me negaban incluso la más mínima cortesía. Un vaso de agua era un lujo imposible. Yo entendí que no era bienvenido en su mundo. Era el extraño que sobraba en cada esquina. El niño pobre que debía desaparecer. Pero en mi interior crecían otros sueños. Un futuro donde yo sería imposible de ignorar. El trabajo forjó músculos en mi cuerpo. La resistencia se volvió mi segunda piel. El cansancio se transformó en costumbre diaria. El dolor ya no me hacía temblar. Cada amanecer era una batalla más. Cada anochecer una victoria silenciosa. Yo aprendí a escuchar el lenguaje del viento. El murmullo de la tierra me hablaba, y la esperanza no me abandonaba. Nunca, me prometí que un día regresaría, no como mendigo, sino como vencedor. Que mis pasos resonarían en esas calles. Que mi voz sería imposible de callar. El niño sediento se convertiría en hombre fuerte, un hombre capaz de cambiar su destino, un hombre que no temería al desprecio, que no olvidaría jamás aquel portazo cruel, y que sabría usarlo como arma de vida. El sudor de mi frente fue mi riqueza, el cansancio de mis huesos mi inversión, el dolor de mis callos mi mejor tesoro. Todo sacrificio tenía un propósito oculto. Cada herida era una moneda de futuro, cada lágrima un paso hacia mi sueño. Yo entendí que la pobreza era temporal, pero la voluntad podía ser eterna, y la esperanza era la llave del destino. Las noches me enseñaron a soñar despierto. Imaginaba un lugar donde todo era distinto, donde nadie cerraba la puerta a un niño, donde el agua era compartida con amor, donde la dignidad no se negociaba jamás. Ese sueño me mantenía vivo cada día, era la luz que guiaba mis pasos cansados, el faro en medio de la tormenta eterna, el futuro que yo mismo construiría. El eco del desprecio aún me perseguía, pero ahora lo veía con otros ojos. Ya no era solo dolor, era impulso, una llama que me obligaba a seguir, un recordatorio de lo que no quería ser. El rechazo me moldeaba como hierro ardiente, me enseñaba a nunca repetir esa crueldad, a compartir incluso lo poco que tuviera, a ser distinto de quienes me despreciaron. Me refugié en la fuerza de mi silencio, observaba el mundo sin decir palabra. Cada gesto, cada mirada, lo guardaba dentro. Era un aprendiz del sufrimiento humano, un estudiante de la indiferencia ajena, y cada lección era un arma secreta. La pobreza era mi maestra más severa, el hambre, mi examen diario de resistencia, y la soledad, mi templo de aprendizaje. Las estrellas eran mis cómplices nocturnas. Ellas escuchaban mis plegarias escondidas. Les contaba mis sueños sin miedo alguno. Les pedía fuerzas para el día siguiente. Brillaban como si respondieran a mi fe. El cielo era mi único refugio seguro. Bajo su manto aprendí a confiar en mira, a creer que había un destino esperándome, uno que cambiaría todo para siempre. La tierra me enseñó su sabiduría secreta, me habló en el lenguaje del esfuerzo, me mostró que todo fruto nace del dolor, que nada florece sin sacrificio previo. Cada raíz profunda era un recordatorio, cada brote verde una lección de esperanza. Yo absorbía esas verdades como agua, ellas llenaban el vacío de mi alma, me preparaban para lo que vendría. No había riqueza en mis bolsillos, pero había abundancia en mis sueños. No había oro en mis manos vacías, pero había fuego en mi corazón firme. No había puertas abiertas para mí, pero yo aprendí a abrir caminos nuevos.
a golpear con fuerza hasta ser escuchado, a caminar aunque el mundo me negara, a resistir hasta cambiar mi destino. El niño, pobre, se transformaba cada día, el sediento se volvía más fuerte, el rechazado aprendía a ser resiliente, el humillado se convertía en guerrero. Yo ya no era aquel que suplicaba, ahora era el que soñaba en grande, el que se preparaba para el regreso, el que sabía que el futuro llegaría, y que todo tendría un sentido al final. Ese vaso de agua, negado, fue mi raíz. De esa herida brotó mi voluntad férrea, de ese desprecio nació mi fuego interior, de esa humillación surgió mi determinación. Nada volvería a detenerme nunca más. La sed se volvió mi motor de vida, el hambre, mi aliada en la batalla, la soledad, mi fuerza silenciosa, y la esperanza, mi promesa eterna. El tiempo me empujó a dejar los campos, busqué trabajo en los pueblos cercanos. Las calles eran frías y llenas de miradas duras, me ofrecían lo peor y siempre lo más pesado, cargar piedras, limpiar establos, recoger basura. Yo aceptaba sin queja, porque era mi destino. Cada moneda ganada era un triunfo secreto, cada jornada completada era una victoria silenciosa. Mi espíritu se endurecía con cada rechazo. En el mercado, la gente me observaba con desprecio. Mis ropas viejas hablaban más que mis palabras. Yo era el muchacho pobre, siempre señalado. Las carcajadas de algunos me seguían al pasar. Me gritaban que nunca saldría de la miseria, pero en mis ojos ardía un fuego oculto. Sabía que no siempre sería así, que la vida daría un giro inesperado, y que yo estaría listo para ese día. Las noches en la ciudad eran frías y solitarias. Dormía bajo techos rotos o bancos vacíos. El hambre era mi compañera más cruel. A veces robaba sobras para sobrevivir. No me enorgullecía, pero era necesario. Cada bocado sabía a resistencia y lucha. El eco del portazo volvía en mis sueños. Recordaba la ventana cerrada sin compasión. Ese recuerdo me hacía despertar con rabia. Encontré amigos que también sufrían el desprecio. Éramos invisibles en un mundo indiferente. Compartíamos pan duro y palabras sinceras. La miseria nos unía en una hermandad silenciosa. Nos apoyábamos en medio de la adversidad. Cada uno cargaba una herida diferente, pero todos compartíamos la misma esperanza, el deseo de cambiar nuestro destino cruel, el anhelo de un mañana lleno de dignidad. El trabajo nunca faltaba, aunque siempre injusto. Jornadas largas por monedas miserables. Los patrones gritaban como si fuéramos animales. La humillación era parte del salario diario. Yo bajaba la cabeza y seguía trabajando. Sabía que algún día ya no sería igual. Mi silencio escondía planes invisibles. Cada insulto era una semilla de ambición. Cada golpe una lección para el futuro. Aprendí a observar más que a hablar. El mundo me enseñaba con gestos crueles. Notaba quién tenía poder y quién no. Entendí que la riqueza era también conocimiento, que el dinero estaba en las manos sabias, y que yo podía aprender esas lecciones. Guardaba cada detalle como un tesoro secreto. Me prometí no desperdiciar mi sufrimiento. Un día lo convertiría en fuerza verdadera. La ciudad me mostró su lado más oscuro. Vi hombres destruidos por la bebida, mujeres llorando en la sombra del desprecio, niños con miradas más viejas que sus años. Eran reflejos de lo que podía ser mi futuro, pero decidí no caer en esas trampas, no dejar que la miseria me tragara. Preferí guardar mi dolor como herramienta, y mi silencio como escudo contra la derrota. Cada día sentía crecer mi determinación. Ya no era el niño que pedía agua, era el joven que aprendía del dolor, el rechazado que se alimentaba de disciplina, el olvidado que soñaba en grande. No quería compasión, quería respeto. No buscaba migajas, buscaba justicia. No ansiaba venganza, ansiaba oportunidad. Sabía que mi tiempo llegaría pronto. El eco del pasado me acompañaba siempre. No había día en que no lo recordara. La mujer cerrando la ventana en mi cara, el sol quemando mi piel sedienta, la rabia ardiendo en mis venas jóvenes. Ese recuerdo era mi maestro secreto. Me enseñaba a no confiar en la compasión. Me obligaba a confiar solo en mí mismo, y a preparar mi regreso con paciencia. Los años me dieron más fuerza y coraje.
Ya no temía al hambre ni al cansancio, había aprendido a soportar cualquier tormenta. Mis hombros cargaban el peso de la vida, mi espalda se había vuelto dura como piedra, pero mi corazón seguía ardiendo con esperanza. No era un hombre derrotado, sino forjado, un guerrero nacido de la miseria, un sobreviviente marcado por el desprecio. Comencé a ganar la confianza de algunos. Pequeños trabajos mejoraban poco a poco, los mismos que se burlaban, ahora callaban, veían que yo no me rendía jamás. Mi constancia era un arma silenciosa, y mi humildad un escudo poderoso. Nadie podía quebrar mi voluntad férrea. Era un río que seguía su cauce sin detenerse, y que un día arrasaría con todo obstáculo. La gente empezó a notarme distinto. Ya no era el niño suplicante y débil, era un joven firme con mirada de acero. La pobreza seguía conmigo, pero no me dominaba. Mi espíritu se imponía sobre las circunstancias. Los que me despreciaron empezaban a temerme, porque sabían que yo nunca olvidaba, que en mis ojos guardaba la memoria del dolor, y que mi paciencia tenía un límite secreto. Me juré a mí mismo no detenerme jamás, no volver a pedir lo que me negaron, no aceptar jamás la indiferencia como destino. El rechazo me había dado un propósito claro, ser alguien imposible de ignorar en la vida, levantarme por encima de todos los desprecios, y demostrar que la dignidad no se compra, que la fuerza nace en los más humillados, y que el futuro se construye con resistencia. El niño sediento había muerto en mí, en su lugar nacía un hombre nuevo, un hombre que conocía la dureza del mundo, que había probado el sabor de la humillación, que había caminado por el polvo y la miseria, pero también había aprendido a soñar en grande. El dolor era ahora mi mejor maestro, la pobreza, mi entrenamiento más valioso, y la esperanza, la llama que me mantenía vivo. El amanecer traía nuevas batallas cada día, me levantaba antes que el sol apareciera, el frío cortaba mi piel como cuchillo, el hambre era un huésped que nunca se iba, pero la esperanza me mantenía de pie. Sabía que cada esfuerzo tenía un sentido, que la vida estaba forjando mi carácter, que el sufrimiento era un maestro oculto, y que yo estaba aprendiendo su lección. Los caminos polvorientos eran mis aliados, por ellos caminaba buscando trabajo y sustento. Mis pies sangraban dentro de los zapatos rotos. La gente me miraba con lástima o desprecio, pero yo mantenía la mirada fija en el horizonte. Nunca dejé que mi dignidad se quebrara, aunque la pobreza me rodeara como sombra. Yo me negaba a caer en la derrota. Mi espíritu era más fuerte que el hambre. En los pueblos encontraba siempre indiferencia. Me daban las tareas que nadie quería: cargar sacos, limpiar establos, recoger basura. Yo aceptaba sin quejarme, con la frente en alto. Cada moneda ganada era como un tesoro. Cada día superado era una victoria secreta. Los que se reían de mí no entendían que su desprecio me hacía más fuerte, que su burla era mi entrenamiento oculto. Las noches eran crueles en su silencio. Dormía bajo techos rotos o a la intemperie. El viento frío me abrazaba como enemigo. El estómago vacío era tambor de guerra, pero yo cerraba los ojos con esperanza. Soñaba con un futuro distinto, brillante, un lugar donde no hubiera humillaciones, donde el agua y el pan no fueran negados. Ese sueño era mi refugio en la oscuridad. El eco del portazo siempre volvía a mi mente, la mujer cerrando la ventana sin compasión, el niño suplicante quedando en silencio. Ese recuerdo ardía como hierro en mi alma. Era la chispa que encendía mi voluntad. Me recordaba lo que nunca quería repetir. Me obligaba a prometer ser diferente, a no negar jamás la ayuda a otro, a no cerrar la puerta ante el necesitado. Los años comenzaron a moldear mi cuerpo. Ya no era frágil como antes. Mis manos eran duras como la tierra. Mis músculos se formaban con el trabajo. El cansancio era mi compañero diario, pero también mi entrenamiento constante. Cada gota de sudor era una inversión, cada herida un recordatorio de mi lucha. Me estaba convirtiendo en alguien inquebrantable. En cada tarea aprendía una lección oculta. Los campos me enseñaron paciencia y silencio. La ciudad me mostró crueldad y desprecio. El hambre me enseñó disciplina y resistencia. La soledad me obligó a escuchar mi interior.
Todo lo que sufría tenía un propósito. Yo lo sabía aunque nadie más lo entendiera. La vida estaba escribiendo mi destino, y yo lo aceptaba con orgullo secreto. Algunos comenzaban a notar mi cambio. Ya no era el niño débil y tembloroso, era un joven con mirada firme y clara. Mi silencio imponía más que mis palabras. Los que se burlaban antes guardaban distancia. Sentían que había algo distinto en mí. Un fuego imposible de apagar ardía en mis ojos, un aura que no podían ignorar fácilmente. El rechazado se transformaba en respetado. La pobreza aún me acompañaba cada día, pero ya no era mi condena eterna, era mi herramienta de aprendizaje constante. Una maestra dura, pero justa en su forma, me enseñaba a valorar lo mínimo, a agradecer incluso lo más pequeño, a no desperdiciar ningún momento. El hambre no era derrota, era fuerza. La soledad no era debilidad, era poder. Cada paso me acercaba a un nuevo destino. No sabía aún cuándo llegaría el cambio, pero estaba seguro de que llegaría. El universo parecía ponerme a prueba. Yo respondía con disciplina y paciencia. Guardaba dentro de mí cada humillación. La convertía en ladrillo para mi futuro, y construía con ellas mi fortaleza secreta. Una torre que nadie podría derribar jamás. En mis noches más oscuras recordaba mi promesa, la de no ser jamás como aquellos indiferentes, la de compartir aunque tuviera poco, la de nunca negar un gesto de humanidad. Ese juramento era mi escudo, invisible. La pobreza no me quitaría mi compasión, el hambre no me robaría mi bondad, el desprecio no me haría cruel como ellos. Yo sería distinto, y el mundo lo sabría. Las estrellas eran testigos de mis plegarias. Les contaba mis sueños en silencio, ellas brillaban como respondiendo a mi fe. El cielo me recordaba que no estaba solo, que había algo más allá de la miseria, que el universo guardaba un propósito oculto. Yo me aferraba a esa certeza con fuerza. Era lo que me mantenía vivo en la oscuridad, lo que me empujaba a seguir cada día. Comencé a sentirme dueño de mi camino. Ya no esperaba compasión de nadie, mi fuerza estaba en mis propias manos, mi futuro dependía solo de mí, el desprecio ajeno era solo ruido lejano, la pobreza era un obstáculo, no un destino. Yo era el arquitecto de mi vida, y estaba decidido a construirla con orgullo, aunque me costara cada gota de sangre. El niño que pedía agua ya no existía, en su lugar había un joven imparable, un hombre en formación, marcado por el dolor, pero fortalecido por la resistencia. El sufrimiento era mi escuela secreta, y la esperanza, mi maestro invisible. Yo sabía que mi hora llegaría pronto, que volvería al lugar del portazo, y que todo sería diferente entonces. El sol volvía a marcar mis jornadas eternas. Trabajaba donde otros no querían trabajar, cargando maderas, limpiando establos, recogiendo desechos. Mis manos sangraban pero no se detenían. El dolor ya no era enemigo, era compañero. Me recordaba que aún estaba vivo. Cada herida era una cicatriz de resistencia. Cada gota de sudor era un testimonio de lucha. Yo no me rendía, aunque todo me faltara. Los patrones me trataban con desprecio constante, me llamaban inútil, me gritaban como a un animal, pero yo guardaba silencio y observaba. En cada insulto encontraba una enseñanza. Aprendí a controlar mi ira en silencio, a no desperdiciar mi energía en peleas. El orgullo ajeno me entrenaba la paciencia, el desprecio se transformaba en disciplina, y la humillación en un motor imparable. En los mercados seguía siendo invisible, la gente me esquivaba como si apestara, las miradas eran flechas envenenadas. Yo bajaba la cabeza y caminaba firme. Sabía que no siempre sería así. El niño rechazado estaba creciendo en silencio. El pobre humillado estaba forjando su carácter. Nadie veía el fuego que ardía en mi interior, un fuego que esperaba su momento para arder. Las noches eran las más difíciles de soportar. Dormía en rincones oscuros y sucios. El frío me calaba hasta los huesos. El hambre era un monstruo invisible y cruel. Aún así cerraba los ojos con esperanza. Soñaba con un futuro diferente y justo. Me veía caminando con la frente en alto. Escuchaba voces de respeto en lugar de burlas. Y sentía que algún día sería real. Encontré otros como yo en la miseria,
Compartíamos sobras y palabras sinceras. Éramos invisibles para el resto del mundo, pero entre nosotros había solidaridad. La pobreza nos unía en hermandad silenciosa. Cada uno cargaba con su herida secreta, pero juntos resistíamos las noches más frías. El dolor compartido era más llevadero. La esperanza en grupo se hacía más fuerte. El eco del pasado no me dejaba en paz. Siempre recordaba aquel portazo cruel, la mujer cerrando la ventana en mi cara, el niño suplicante quedando en silencio. Ese recuerdo era una herida abierta, pero también una llama que nunca se apagaba. Me obligaba a seguir con más fuerza, a no olvidar lo que había sufrido, y a jurar que un día regresaría distinto. El trabajo me fue transformando poco a poco. Mi cuerpo ya no era el de un niño. Los músculos crecían con el esfuerzo diario, las manos se endurecían como piedra, el dolor físico ya no me detenía, el cansancio era parte de mi rutina. Yo aprendí a vivir con menos y resistir más. La pobreza ya no era mi prisión eterna, era solo un obstáculo en mi camino. Algunos comenzaban a mirarme con sorpresa. Ya no era el muchacho débil y tembloroso, era un joven que imponía respeto en silencio. Mi mirada era firme como el acero. Los que antes se burlaban ahora callaban. Sentían que algo había cambiado en mí. Un fuego invisible brillaba en mis ojos, un aura de fuerza que no podían negar. El rechazado se transformaba en alguien temido. Aprendí que la vida era una lucha constante, que nada se regalaba en este mundo, que cada logro se pagaba con sudor, que cada victoria nacía del sacrificio. Guardé esas verdades como tesoros, las repetía en mi mente cada día, me ayudaban a no caer en la desesperación, me recordaban que el dolor tenía propósito, que todo lo vivido me estaba preparando. Las estrellas seguían siendo mis confidentes. Cada noche les contaba mis secretos. Ellas escuchaban sin juzgar, ni despreciar. Les hablaba de mis sueños ocultos, de mi deseo de regresar con dignidad, de mi promesa de no repetir la crueldad. El cielo era mi único refugio seguro. Bajo su manto encontraba paz y fuerza. Me recordaba que no estaba solo del todo. El hambre me enseñó a valorar lo mínimo. Un trozo de pan duro era un banquete. Un sorbo de agua era un regalo sagrado. Aprendí a agradecer incluso lo más pequeño. La pobreza me dio esa sabiduría secreta. El mundo despreciaba lo que yo atesoraba, pero sabía que algún día cambiaría todo, que la abundancia llegaría a mis manos, y yo sabría usarla con gratitud eterna. Mi silencio se volvió mi mayor arma. Nunca respondía a los insultos, nunca discutía con los que me despreciaban, solo los observaba con calma, guardaba cada gesto en mi memoria, los convertiría en lecciones. Para el futuro, el mundo pensaba que yo era débil, pero yo estaba aprendiendo en silencio, preparándome para el momento de actuar. El niño que un día suplicó agua, se estaba convirtiendo en un hombre distinto, forjado por la dureza del desprecio, marcado por la huella de la pobreza, pero fortalecido por la disciplina diaria, con un corazón que ardía en sueños, con una voluntad que nada podía quebrar, con una fe que me mantenía de pie, y con un destino que aún me esperaba. Sabía que mi historia no terminaría allí, que aún faltaban capítulos por escribir, que el sufrimiento era solo el comienzo, que la vida guardaba sorpresas escondidas. Yo estaba listo para todo lo que viniera, ya no temía al hambre ni a la soledad. El dolor era mi maestro más sabio, y la esperanza mi mayor tesoro secreto. El futuro me aguardaba con los brazos abiertos. El tiempo seguía marcando mi destino con dureza. Cada día era un reto nuevo por superar. Las heridas del trabajo eran mi uniforme diario. El sol quemaba mi piel sin piedad alguna, pero yo caminaba firme, sin rendirme jamás. El eco del portazo aún sonaba en mi memoria. Era el recordatorio constante de mi promesa, de no volver a ser ignorado nunca más, de levantarme sobre el desprecio del pasado. Los años me hicieron más fuerte en silencio. Mi cuerpo ya no era el mismo de antes. Cada músculo era fruto de sacrificio y esfuerzo. Cada cicatriz era símbolo de resistencia. El cansancio se transformaba en disciplina. El hambre en motor de superación constante. Ya no esperaba ayuda de nadie en la vida.
Sabía que solo dependía de mí mismo, y eso me daba más poder que nunca. Comencé a notar pequeñas señales de cambio. La gente me observaba con ojos distintos. Ya no era el niño débil y suplicante, era un joven que imponía respeto sin hablar. Mi mirada firme hablaba más que 1000 palabras. Los que antes se reían ahora callaban, los que me despreciaban ahora se apartaban. Sentían que en mí había algo distinto, una fuerza invisible que los inquietaba. El trabajo duro me abrió nuevas puertas. Los patrones ya no me veían como un niño, me confiaban tareas más grandes y difíciles, y yo las cumplía con exactitud y empeño. Cada logro era un paso hacia mi destino, cada victoria me acercaba a mi promesa. El recuerdo del agua negada seguía vivo, era la chispa que encendía mis pasos, la semilla de todo lo que estaba construyendo. En las noches seguía hablando con las estrellas, les confiaba mis miedos y mis esperanzas. Ellas brillaban como testigos silenciosos, me recordaban que había algo más allá, que mi sufrimiento no era en vano, que el universo guardaba un propósito para mí. Yo cerraba los ojos y lo creía. La fe era la única que nunca me faltaba, era la llama que me mantenía en pie. Aprendí a leer en silencio, a escondidas. Los libros caídos en la basura eran tesoros. Cada palabra nueva era un mundo distinto. El conocimiento era un manantial secreto. Me alimentaba el alma más que el pan. Descubrí que la sabiduría era poder real, que quién sabe, nunca está realmente. Pobre, guardé cada lección como un arma invisible, y juré que un día la usaría a mi favor. La pobreza me enseñó el valor de lo simple. Un plato de sopa era un festín de reyes, un rincón seco era un palacio sagrado, una sonrisa sincera era un regalo inmenso. Yo aprendí a agradecer incluso lo mínimo, a valorar lo que otros desprecian sin pensar. Ese aprendizaje era mi mayor riqueza, un tesoro que nadie podría arrebatarme jamás, y que crecería conmigo toda la vida. El eco de las burlas aún me seguía. Algunos nunca dejaron de señalarme, pero yo ya no era el mismo. Sus palabras no me herían como antes. Al contrario, me hacían más fuerte. Cada burla era una prueba superada, cada desprecio una piedra en mi camino, que yo convertía en escalón hacia arriba. Ellos no lo sabían, pero me estaban ayudando. El niño que había llorado en silencio se transformaba en un joven de hierro, forjado por el fuego del sufrimiento, endurecido por la fuerza de la pobreza, con el corazón lleno de sueños imposibles, y los ojos brillando con determinación. El dolor ya no me quebraba, me guiaba. La miseria ya no me derrotaba, me formaba. Era yo quien se estaba levantando del polvo. Algunos comenzaron a acercarse con curiosidad. Querían entender cómo resistía tanto, preguntaban cómo podía seguir de pie. Yo respondía con un silencio orgulloso, porque las respuestas estaban en mi historia, en cada lágrima que nadie quiso ver, en cada herida que nunca importó a nadie. Mi fuerza no era un misterio, era resistencia, una lección aprendida a golpes y desprecios. Me juré nunca olvidar lo vivido, no borrar jamás la herida del portazo, porque era la raíz de mi transformación. El agua negada era símbolo eterno, no de derrota, sino de renacimiento, de un camino que aún estaba en marcha, de una promesa que seguía latiendo en mí, de un destino que cada día estaba más cerca, y que cambiaría todo para siempre. El hambre seguía acompañándome cada día, pero ya no lo veía como enemigo, era el recordatorio de que debía seguir, de que nada en la vida es fácil, de que todo tiene un precio oculto. Yo estaba dispuesto a pagarlo con gusto, porque sabía que el futuro me esperaba, y que cada sacrificio era una inversión, una siembra para la cosecha venidera. Mis manos callosas eran mi carta de presentación. Ellas contaban la historia de mi lucha, de cada jornada larga y pesada, de cada lágrima escondida en el silencio. La gente podía despreciar mi ropa, pero no podían negar mi esfuerzo. Yo era el reflejo del trabajo incansable, el fruto de la disciplina más dura, la prueba viva de que no me rendía. El muchacho pobre se estaba desvaneciendo. En su lugar nacía un hombre distinto, un hombre que ya no pedía, exigía, que ya no suplicaba, luchaba, que ya no lloraba, resistía. Cada paso era un grito de victoria.
Cada día superado era un trofeo invisible. Mira, historia aún estaba en construcción, pero ya era dueño de mi destino. El futuro me llamaba desde la distancia. Podía sentirlo en mis huesos cansados. La vida me había preparado con dolor, y yo estaba listo para lo que viniera. No temía a la miseria ni al desprecio. Ya había probado sus garras crueles. Lo que me esperaba sería distinto. Sería la recompensa de mi resistencia, y la justicia de mi promesa cumplida. Los días se hacían largos y pesados. El sol parecía un enemigo constante. Las calles polvorientas eran mi rutina diaria. Aún así, seguía caminando con determinación. El eco del portazo seguía vivo en mi memoria. Era el motor silencioso de cada paso firme. El niño suplicante ya no existía en mí. El joven fuerte crecía en su lugar, forjado por la miseria y la resistencia. El hambre aún era mi compañera inseparable. Se sentaba conmigo en cada rincón oscuro. Me recordaba que no debía rendirme jamás, que la vida exigía fuerza y coraje, que los débiles quedaban atrás en el camino. Yo me negaba a formar parte de ellos. Prefería resistir antes que caer. Derrotado, el vacío del estómago era mi entrenamiento. La esperanza era mi alimento verdadero. Cada día aprendía algo nuevo de la vida, de los hombres que me despreciaban sin razón, de las mujeres que cerraban sus puertas, de los amigos invisibles en la pobreza, de los niños que lloraban de hambre. Era un observador silencioso del dolor ajeno, y en cada escena encontraba una lección. No todo era castigo, también era enseñanza. El sufrimiento era un maestro disfrazado. La ciudad me enseñó la dureza del poder. Vi cómo algunos dominaban con dinero, como otros caían bajo el peso del vicio, el alcohol y la desesperanza. Destruían familias. Los gritos llenaban las noches oscuras. Yo entendí que no quería ese destino. No quería ser un esclavo de la miseria. Prefería ser dueño de mi voluntad y mantener mi fe como mi tesoro secreto. El recuerdo del agua negada me perseguía. No, era solo sed. Era dignidad robada, una herida que nunca cicatrizaba del todo. Cada vez que lo recordaba, ardía en mí. Era la cicatriz que me daba dirección. Me enseñaba a nunca olvidar quién fui, y a nunca permitir que se repitiera. Era el símbolo de mi lucha incansable, la razón por la cual jamás me rendía. La gente comenzaba a observarme distinto. Algunos ya no se burlaban de mí, otros incluso mostraban respeto silencioso. Yo no buscaba su aprobación, solo su atención. Sabía que en mí había un cambio real. Mi silencio era más fuerte que sus palabras. Mi disciplina hablaba en lugar de mi boca. Ellos no sabían que yo estaba preparándome, que mi regreso sería inevitable y poderoso. El trabajo seguía siendo mi campo de batalla. Cada jornada era una guerra contra mí mismo, contra el cansancio, el hambre y el dolor. Pero siempre salía vencedor de esa lucha. El sudor era la prueba de mi constancia. Las heridas eran medallas invisibles de honor. Yo no tenía riquezas, pero tenía resistencia, y esa resistencia era mi verdadero tesoro, la fuerza que nadie podía arrebatarme. En las noches seguía hablando con las estrellas. Eran mis confidentes en la soledad eterna. Les contaba mis sueños de un futuro distinto. Ellas brillaban como respondiendo en silencio. Me daban fuerzas para soportar la miseria. Me recordaban que no estaba completamente solo, que había un propósito escondido en mi camino. Yo lo creía con fe inquebrantable. Esa fe era mi escudo contra la desesperación. Aprendí a valorar lo que otros despreciaban. Un trozo de pan duro era un manjar. Un rincón seco era un castillo inmenso. Una sonrisa sincera era un regalo divino. La pobreza me enseñaba a verlo invisible, a encontrar tesoros en lo más pequeño, a no depender de lo material para vivir. Esa lección era mi mayor riqueza, un conocimiento que guardaba con orgullo. El silencio se volvió mi mayor aliado. Nunca respondía a los insultos recibidos. Nunca caía en provocaciones inútiles. Guardaba todo en mi memoria con calma. Sabía que cada desprecio era un ladrillo, que con ellos construiría mi fortaleza. El mundo pensaba que yo era débil, pero yo estaba aprendiendo en silencio, preparándome para el día de mi regreso. Los amigos de la miseria me enseñaron lealtad.
Compartíamos lo poco que teníamos siempre, una manta rota, un pedazo de pan, un gesto. En la pobreza descubrí la verdadera hermandad, la solidaridad que los ricos nunca conocen, el amor sincero de los que nada poseen. Ellos eran mi refugio en la oscuridad, mi familia en medio del desprecio ajeno, la prueba de que aún quedaba bondad en el mundo. El eco de las burlas seguía presente. Algunos no dejaban de señalar mi pobreza, pero yo ya no era el mismo niño. Su crueldad no me hería, me fortalecía. Cada palabra era una chispa para mi fuego, cada insulto, un paso más hacia adelante. Ellos no lo sabían, pero me ayudaban. Eran parte del entrenamiento de mi destino. Sin querer, me hacían invencible. El hambre se volvió maestra de paciencia. Me enseñó a resistir largas horas, sin caer, a valorar cada bocado como sagrado, a entender que la vida exige sacrificio. El dolor del estómago vacío era guía. Me decía que debía seguir luchando, que no había victoria sin sufrimiento, que la resistencia era el camino correcto, y que yo estaba destinado a algo mayor. Ya no era el niño que pedía agua, era un joven con mirada de acero. El desprecio no me quebraba, me moldeaba. La pobreza no me vencía, me entrenaba. El hambre no me destruía, me fortalecía. La soledad no me apagaba, me iluminaba. Yo era fruto de mi propia resistencia, el arquitecto de mi futuro imparable, el dueño de una promesa que aún ardía. El amanecer me encontraba siempre despierto. No había tiempo para soñar demasiado. El trabajo comenzaba antes de que el sol saliera. El frío mordía mis huesos en silencio, pero yo seguía avanzando sin detenerme. El recuerdo del portazo me acompañaba siempre. Era mi sombra y también mi motor secreto, un recordatorio de lo que no debía olvidar. La promesa de que un día todo cambiaría. El sudor se convirtió en mi moneda diaria. Cada gota representaba un sacrificio silencioso. Las manos agrietadas eran mi carta de identidad. Yo no me avergonzaba de mis heridas. Ellas contaban mi historia mejor que mis palabras. La pobreza me perseguía como un fantasma, pero yo la enfrentaba con orgullo oculto, porque sabía que estaba forjando mi destino, uno que nadie podría arrebatarme jamás. La gente comenzaba a mirarme con respeto. Ya no era el niño débil y suplicante, era un joven fuerte, resistente, decidido. Mi silencio imponía más que sus gritos. La disciplina se veía en mis ojos firmes. Algunos evitaban mi mirada con temor. Sentían que en mí había algo distinto, que mi dolor se había transformado en fuego, y que ese fuego era imposible de apagar. Las noches seguían siendo crueles y frías. Dormía en suelos duros y esquinas olvidadas. El viento era un enemigo constante. El hambre mordía como fiera invisible. Pero en mis sueños todo era distinto. Me veía caminando en lugares de abundancia, donde el agua no se negaba a nadie, donde la dignidad era parte de la vida. Ese sueño me mantenía vivo en la oscuridad. Encontré en la soledad a mi mejor maestra. Ella me enseñó a escuchar mi interior, a no depender de voces ajenas, a confiar en mi fuerza silenciosa. Cada noche de silencio era un entrenamiento. Cada lágrima escondida era una confesión. La soledad no me rompía, me fortalecía, me hacía dueño absoluto de mis pensamientos, y señor de mi propia voluntad inquebrantable. El eco de las burlas aún me alcanzaba. Algunos nunca dejaron de señalarme. Reían de mi ropa rota y mis zapatos viejos. Pero yo ya no era aquel niño humillado. Ellos no sabían lo que yo estaba forjando. Cada burla era un martillazo en mi carácter. Cada insulto, un ladrillo en mi fortaleza. El desprecio se convertía en mi entrenamiento. Yo los dejaba reír, porque su risa me servía. El hambre me enseñó la ciencia de esperar. Aprendí a soportar días sin alimento, a beber agua como si fuera un banquete, a mirar el cielo y encontrar consuelo. La paciencia se volvió mi mejor virtud. Nada me desesperaba como antes. Todo lo entendía como parte del camino. El hambre no era castigo, era preparación, un ensayo para lo que vendría después. Los libros aparecieron como un milagro. Rescataba páginas rotas de la basura. Cada palabra aprendida era una chispa nueva.
me abría puertas invisibles en mi mente. El conocimiento me daba otra clase de fuerza, una que nadie podía quitarme jamás. El mundo se ampliaba ante mis ojos. Comprendí que la pobreza también era ignorancia, y que yo no permanecería en la oscuridad. El trabajo duro me dio respeto poco a poco. Algunos patrones ya confiaban más en mí, me daban tareas pesadas y yo las cumplía. Nunca fallaba en lo que me pedían. Mi nombre comenzó a circular entre ellos. Ya no era el mendigo invisible de antes, era un joven útil, disciplinado y firme. Aunque aún pobre, ya no era despreciable. La semilla de mi cambio estaba germinando. Cada día me sentía más cerca de mi promesa, la del niño que suplicó por agua, la del joven que juró regresar distinto. Sabía que aún faltaba para ese momento, pero podía sentirlo en mi corazón ardiente. La vida me había endurecido lo suficiente. Ya no temía a nada ni a nadie. Estaba preparado para enfrentar cualquier desprecio y transformarlo en mi mayor victoria. Las estrellas seguían siendo mis confidentes. Me acompañaban en cada noche oscura. Les contaba mis planes y mis sueños. Ellas brillaban como si respondieran. Me recordaban que el universo me escuchaba, que mis plegarias no eran en vano. Ese brillo me daba paz y fuerza. Era el consuelo de mi espíritu cansado, el faro en medio de mi oscuridad. El silencio me convirtió en observador paciente. Miraba cómo los demás desperdiciaban oportunidades, como algunos se hundían en vicios y egoísmo. Yo aprendía de sus errores sin repetirlos. El mundo me estaba enseñando en secreto, me mostraba caminos que no debía tomar, me entrenaba para ser distinto de ellos. Yo lo entendía y lo agradecía en silencio. Era parte de mi preparación hacia el futuro. Los que antes me despreciaban empezaron a temerme. Ya no era el blanco fácil de su burla, era alguien que resistía sin quebrarse, que respondía al desprecio con calma férrea. Mi fuerza los incomodaba cada vez más. Veían que no podían detenerme nunca, que mi voluntad era más fuerte que su odio. Yo lo notaba en sus miradas esquivas. El respeto nacía en medio del desprecio. El niño que pedía agua ya no existía. Ese capítulo de mi vida había quedado atrás. Ahora era un joven imparable y decidido, con un corazón endurecido por la pobreza, con una mente alimentada por el conocimiento, con un cuerpo forjado en sudor y trabajo. Ya no buscaba compasión de nadie, solo esperaba el momento de mi regreso, el día en que todo sería diferente. El tiempo pasaba y yo seguía creciendo. Cada día era una prueba de resistencia. El sol, el hambre y la soledad me formaban. Ya no me veía como un niño débil, era un joven que aprendía de cada herida. El desprecio era mi escuela silenciosa, las burlas eran mis lecciones más duras, y la miseria era mi maestra implacable, pero yo la escuchaba con atención absoluta. Las manos callosas eran mi carta de presentación. Nadie podía negar el esfuerzo que mostraban. Cada grieta era testigo de mi sacrificio, cada cicatriz contaba la historia de mi lucha. Yo no tenía riquezas en mis bolsillos, pero llevaba fortaleza en mi espíritu, y eso era algo que nadie podía arrebatar. Mi cuerpo era prueba de mi disciplina, mi mirada, reflejo de mi esperanza eterna. La ciudad comenzaba a mirarme distinto. Algunos ya no se burlaban como antes, otros incluso mostraban respeto silencioso. Notaban que en mí había un cambio real, que ya no era aquel niño suplicante, sino un joven con mirada firme y clara, una presencia que imponía sin palabras, una fuerza que crecía en medio de la pobreza, un fuego imposible de apagar por nadie. El eco del portazo seguía persiguiéndome, lo recordaba en cada noche fría y oscura. Ese golpe de madera era un grito en mi alma, una herida que nunca cerraba del todo, pero también era mi motor secreto. Me recordaba lo que nunca debía olvidar, que mi destino no era el desprecio, que mi historia no acabaría en la miseria, que un día regresaría con la frente en alto. El hambre me enseñó a tener paciencia, aprendí a soportar largas horas sin comida, a valorar cada bocado como si fuera oro. El agua se volvió mi tesoro más grande. Yo sabía agradecer incluso lo más pequeño, mientras otros desperdiciaban sin pensar. Yo guardaba cada migaja como
un milagro. Era la escuela de la resistencia invisible, y yo era su mejor discípulo. Los amigos de la pobreza seguían conmigo. Compartíamos lo poco que encontrábamos, una manta rota, un trozo de pan duro. Nuestra solidaridad era nuestra riqueza secreta. Éramos invisibles para el resto del mundo, pero entre nosotros había una hermandad real. El dolor compartido se hacía más ligero, la esperanza en grupo se hacía más fuerte. Juntos sobrevivíamos a la oscuridad más cruel. El trabajo me fue abriendo nuevas oportunidades. Algunos patrones confiaban más en mí, me daban tareas pesadas y yo las cumplía, siempre con disciplina, sin una queja. Ellos veían que mi voluntad era distinta, que no me rendía aunque todo me faltara, que había en mí una fuerza silenciosa, un espíritu que nada podía quebrar, una convicción que crecía día tras día. Las noches seguían siendo crueles. Conmigo, el frío se metía hasta en mis huesos, la soledad me abrazaba como un enemigo, pero yo cerraba los ojos con fe. Hablaba con las estrellas en silencio, les contaba mis sueños y mis promesas. Ellas brillaban como si me escucharan, me daban paz en medio de la tormenta, y me recordaban que aún no estaba vencido. Aprendí a observar al mundo con calma, a entender cómo pensaban los demás. Veía cómo algunos desperdiciaban oportunidades, como otros caían en el vicio y el egoísmo. Yo no quería ese destino para mí, prefería sufrir antes que perder mi fe. La miseria era dura, pero no eterna, y yo lo sabía con certeza en el alma, por eso nunca dejé de resistir. El eco de las burlas aún llegaba a mí, algunos seguían señalando mi pobreza, pero sus palabras ya no tenían poder. Yo las convertía en lecciones silenciosas. Cada insulto era un escalón hacia arriba, cada risa cruel, una semilla de fuerza. Ellos no entendían lo que yo sabía, que el desprecio me estaba entrenando, que su crueldad era mi mayor aliada. El niño que pedía agua ya estaba muerto. En su lugar había un joven forjado en hierro, marcado por la pobreza y el desprecio, pero fortalecido por la resistencia. Mis ojos ya no lloraban, brillaban con fuego. Mi corazón ya no suplicaba, resistía. Yo no pedía compasión de nadie, solo esperaba mi momento de regreso, el día en que todo sería diferente. Las estrellas eran testigos de mi juramento. Prometí no olvidar jamás lo vivido, prometí no repetir la crueldad ajena, prometí compartir lo poco que tuviera, prometí no cerrar la puerta a nadie. Ese juramento era mi escudo invisible. La pobreza no me quitaría mi bondad, el hambre no me robaría mi compasión, el desprecio no me haría cruel jamás. El silencio era mi mayor arma secreta. Nunca respondía a los insultos recibidos, nunca me rebajaba a la burla de otros. Guardaba todo en mi memoria con calma, lo convertía en lección para el futuro. El mundo pensaba que yo era débil, pero yo estaba aprendiendo en secreto, preparándome para lo que vendría, forjando un carácter imposible de quebrar. Cada día era un paso hacia adelante, aunque el camino fuera duro y cruel. Yo sabía que estaba construyendo mi destino, que nada de lo vivido era en vano. El dolor tenía un propósito oculto, el desprecio era mi maestro más duro, el hambre era mi entrenamiento constante, la soledad era mi refugio silencioso, y la esperanza, mi arma más poderosa. El futuro me esperaba en la distancia, podía sentirlo en mis huesos cansados. No temía ya al hambre ni al desprecio, había aprendido a vencerlos a todos. Lo que me aguardaba sería distinto, una vida donde nadie me negara agua, donde la dignidad sería mi escudo eterno. Yo estaba listo para ese día, el día en que el mundo me suplicaría ayuda. El destino finalmente me puso frente a ellos. Regresé al mismo pueblo que me vio suplicar. Las calles ya no me reconocían como antes. El niño pobre había quedado atrás en el tiempo. Ahora era un hombre con mirada firme, con ropas limpias y dignidad en el rostro. La gente me observaba con sorpresa oculta. No entendían cómo había logrado regresar. Yo caminaba con calma, sin rencor en los pasos. La Casa Blanca seguía en el mismo lugar. Los muros altos parecían menos imponentes. Las ventanas ya no brillaban como espejos. La mujer que un día me negó agua aún vivía. Su rostro marcado por el tiempo me observaba.
En sus ojos había miedo disfrazado de orgullo. Ella me recordaba como aquel niño suplicante, pero yo ya no era ese niño débil, yo era la prueba viviente de la resistencia. El pueblo entero estaba en crisis profunda. El agua escaseaba en cada rincón polvoriento, los pozos se habían secado. Con el calor, las cosechas morían bajo un sol implacable. La gente suplicaba lo que antes negaba. Las puertas se abrían con desesperación. Las miradas se llenaban de súplicas. Los que un día despreciaron ahora imploraban. El mundo había dado un giro inesperado. Yo tenía lo que ellos no podían imaginar. Había aprendido a buscar agua en la tierra, a leer el lenguaje del viento y de las nubes, a encontrar manantiales escondidos bajo las piedras. La vida me había dado ese conocimiento. El hambre me enseñó lo que ellos ignoraban. El sufrimiento me regaló una sabiduría secreta. Ahora yo era la llave de su salvación. El niño rechazado era su única esperanza. Los que me habían humillado bajaban la cabeza. Las burlas se convirtieron en silencio pesado. El desprecio se transformó en súplica desesperada. Me ofrecían todo lo que antes me negaron. Palabras dulces que sonaban huecas en el aire. Promesas de respeto que nunca habían dado. Yo los observaba, con calma y paciencia. El recuerdo del portazo ardía en mi mente, pero mi corazón no buscaba venganza. Decidí no ser como ellos lo fueron conmigo, no cerrar las puertas en rostro ajeno, no negar un vaso de agua al necesitado. Recordé mi promesa, hecha en soledad, la de compartir aunque tuviera poco, la de no repetir la crueldad recibida. Respiré profundo y hablé con firmeza. Les mostraré dónde hallar el agua, y mis palabras fueron un alivio colectivo. El pueblo entero me siguió en silencio. Caminamos por senderos olvidados y polvorientos. El sol ardía, pero yo conocía el camino. Las montañas guardaban un manantial secreto. Las piedras hablaban en su lenguaje antiguo. Yo lo había aprendido en mis noches solitarias. Sabía dónde cavar, dónde escuchar la tierra. El agua dormía bajo nuestros pies cansados. Solo necesitaba paciencia para despertar. Con mis manos callosas marqué el lugar. Ellos observaban incrédulos y expectantes. El sudor caía, pero yo no me detenía. Cavamos juntos, algunos por primera vez. La tierra cedió poco a poco su secreto. Un murmullo brotó desde las entrañas profundas, y el agua clara apareció ante nuestros ojos. Las lágrimas se mezclaron con el manantial. Era vida surgiendo en medio de la desesperanza. El pueblo entero bebió con ansias. El agua corría fresca entre nuestras manos. Los niños reían como nunca antes. Los ancianos lloraban de alivio profundo. Las mujeres agradecían en silencio solemne. Era un momento de redención colectiva. Todos recordaban lo que me habían negado, un simple vaso de agua en el pasado. Ahora la vida me daba justicia silenciosa. La mujer de la ventana se acercó temblando. Sus labios buscaban palabras de perdón. Yo la miré sin rencor en los ojos. No necesitaba venganza, ya había vencido. El agua era la respuesta a todo. El tiempo había hecho justicia por sí mismo. Le ofrecí un cuenco lleno del manantial. Ella lo recibió con lágrimas contenidas. Y yo cumplí mi promesa en silencio. El pueblo aprendió una lección inolvidable, que la dignidad no se compra con desprecio, que un vaso de agua puede cambiar destinos, que lo negado un día puede ser suplicado mañana, que la vida da vueltas inesperadas siempre. Yo me convertí en símbolo de resistencia, en prueba viva de la justicia del tiempo. El rechazado era ahora maestro de compasión. El humillado era ahora el salvador del pueblo. La abundancia volvió gracias al manantial hallado. Las tierras secas comenzaron a florecer otra vez. Los campos recobraron vida bajo el agua fresca. Los niños crecían sin miedo a la sed. El pueblo renacía de entre las cenizas. Y yo veía todo con orgullo silencioso. No necesitaba riquezas ni aplausos. Mi recompensa era verlos vivir con dignidad. El ciclo de la vida había cerrado su herida. El recuerdo del niño sediento seguía en mí. Nunca olvidaría la puerta cerrada en su rostro, pero tampoco olvidaría la promesa cumplida. Yo había demostrado que la bondad es más fuerte, que el desprecio no puede matar la esperanza, que la crueldad no vence a la compasión. Mi historia era un testimonio para todos.
un canto de resistencia y redención. La victoria estaba en no ser como ellos. Ahora camino con la frente en alto, ya no como mendigo, sino como guía. Mi voz resuena con firmeza y respeto, mis pasos son seguidos con confianza plena. La vida me dio el poder de enseñar, demostrar que la esperanza siempre vence, que el niño pobre puede cambiar su destino, que el rechazado puede salvar a muchos, y que el agua negada se volvió río de vida. La vida me enseñó que nada es eterno, ni la pobreza, ni el desprecio, ni la humillación. Todo puede transformarse con paciencia y resistencia. El niño al que le negaron un vaso de agua, se convirtió en el hombre que salvó a muchos. La justicia no llegó con gritos ni venganzas. Llegó con el tiempo, como un río inevitable, con el agua clara que brotó de la tierra, con la dignidad que nunca pudieron arrebatarme. Comprendí que el dolor es un maestro oculto, que las heridas enseñan más que los aplausos, que la miseria puede forjar diamantes invisibles. Yo era el resultado de esa fragua cruel, un espíritu endurecido pero no amargado, un corazón marcado pero lleno de compasión. No busqué destruir a quienes me despreciaron, los enfrenté con la fuerza de la bondad, y esa fue mi mayor victoria. El pueblo aprendió de su propia arrogancia, descubrió que la abundancia no dura siempre, que negar ayuda es sembrar su propia sequía, que la crueldad regresa multiplicada en el tiempo. Ellos vieron cómo la vida da giros inesperados, como el niño rechazado se volvió salvador, como el desprecio se transformó en lección, y como el agua negada volvió como bendición, una enseñanza grabada en la memoria colectiva. Yo aprendí a no guardar rencor en mi pecho. El odio solo prolonga las cadenas del dolor. Preferí convertir la herida en enseñanza, el recuerdo en motor de mi destino, el portazo en la cara en un impulso. Ese instante que parecía condena eterna, fue en realidad mi punto de partida, la raíz de toda mi fuerza futura, el comienzo de mi verdadera historia. Las estrellas fueron testigos de mis plegarias. Ellas escucharon mi voz en las noches frías, me vieron llorar en silencio bajo el hambre, pero también me vieron levantarme siempre. Nunca me abandonaron en la oscuridad, siempre brillaron como señales de esperanza. Hoy siguen brillando con la misma intensidad, como recordándome que cumplieron su promesa, que no estuve solo ni siquiera en la miseria. El agua del manantial fue más que un milagro, fue símbolo de redención y justicia. El agua que me negaron se multiplicó, y yo la compartí con manos abiertas. Era mi forma de cerrar el ciclo, de demostrar que la bondad es más fuerte, que la compasión vence a la indiferencia, que el desprecio no tiene la última palabra. La última palabra siempre la tiene la vida. Yo caminé de nuevo por las calles del pueblo. Las miradas ya no eran de burla, eran miradas de respeto y gratitud. Los niños corrían felices a mi encuentro, las mujeres me saludaban con sonrisas sinceras, los hombres inclinaban la cabeza al pasar. El rechazado se convirtió en ejemplo, el mendigo en símbolo de esperanza, el humillado en maestro de compasión. La mujer de la ventana nunca olvidó, su rostro marcado por la culpa me lo decía. Yo tampoco olvidé su portazo cruel, pero no la castigué con mi odio, le ofrecí el mismo vaso que me negó, porque entendí que la verdadera grandeza no está en devolver desprecio con desprecio, sino en transformar la herida en misericordia, y esa fue mi victoria más profunda. El agua siguió corriendo por el manantial, los campos volvieron a florecer lentamente, el pueblo renació de su sequía mortal, los niños ya no sufrieron sed ni hambre, la vida se impuso sobre la miseria, y mi nombre quedó grabado en sus memorias, no como un mendigo olvidado en el polvo, sino como aquel que trajo esperanza, el que convirtió el desprecio en salvación. Yo también renací junto con ellos. Ya no era esclavo del recuerdo doloroso, lo llevaba conmigo como cicatriz sagrada, como señal de que sobreviví al desprecio, de que resistí la crueldad de los hombres, de que transformé la miseria en fuerza. Era un hombre nuevo, completo y libre, un hombre dueño de su destino final, un hombre marcado por la justicia del tiempo. El niño que lloró por agua nunca desapareció, sigue vivo en mi memoria silenciosa, me recuerda cada día de dónde vengo, me impide olvidar mis raíces humildes, me obliga a mantener siempre la compasión,
porque sé lo que significa suplicar en vano, lo que duele que te cierren la puerta. Ese niño es mi guardián eterno, el que mantiene viva mi promesa. Ahora sé que la vida es un círculo, que lo que da siempre regresa, que el desprecio vuelve, en forma de súplica, y que la compasión se multiplica en bendiciones. Todo lo que sembramos lo cosechamos después. Yo sembré resistencia en medio del dolor, y coseché respeto en medio de la abundancia. Esa es la ley silenciosa del destino, la que nadie puede romper jamás. Mi historia no es solo mía, es de todos, de cada niño que sufrió desprecio, de cada pobre que soportó la indiferencia, de cada corazón que resistió en silencio. Les digo que no se rindan nunca, que el dolor también puede ser fuerza, que la humillación puede ser semilla de grandeza, que el agua negada puede volver como río, y que la esperanza siempre tiene la última palabra. Hoy camino con la frente en alto, no porque me haya vengado de nadie, sino porque resistí sin perder mi bondad, porque transformé el odio en compasión, el desprecio en enseñanza, la pobreza en sabiduría. Soy la prueba de que la vida cambia, de que la esperanza nunca muere, y de que siempre, siempre, vale la pena resistir.